Saro na naman na Albayano ang nagdaranin onra sa Bicol. Siya ang 20 anyos na si John Pistol Carman kan Banwa aning Santo Domingo na saro sa 25 finalist kan Sini Panalo Film Festival kan sarong dakulang establishmento de negosyo sa nasyon. Third year sa kursong Bachelor of Arts and Communication sa Bicol University si John. Aki pa, talagang mahilig na siya magdala nin pelikula. Huli kan hilig niya digdi, nakabilog na siya nin mga istorya na ipiglaban niya sa man iba-ibang kompetisyon, siring kan entry niyang Salimanok sa Sini Halaga 2 Film Festival kan National Commission for Culture and the Arts. Dakol pa kung tatapusan na reports. Dahil man ako aram sa pagbantay ka amin sa pagbulang. Story niya, sa 245 nagpadara ng story entries para sa nasambit na film festival, daing niya hunaon na saruan entry niya sa mga mapipili sa nasambit na kompetisyon. Bad ako, but I hope they will like it. Kasi, syempre, pagpapaguran yon yung effort. And, yun ako ang wish ko lang, sana magustuhan nila. And sana mahalin nila yung pelikula. Sana ma-inspire talaga sila. Hindi lang parang, alam mo, parang kuno-kuno na mai-inspire. Gusto ko ma-inspire talaga sila. Gusto ko ma-devour nila yung message ng pelikula. And sana, after watching, may ma-realize silang something na magpapabago sa buhay nila. Kasi iyon naman talaga yung goal ng pelikula namin. Ang pagiging pusog kan mga Pinoy sa pag-atubang sa mga agyat kan buhay ang sentro kan kompetisyon. Sanggatos 1,000 pesos ang ipigtaong budget kan organizer sa mga kabale nga ni maisa pelikulaan sa indang isinurat na istorya na dapat magdurar sa nanin 20 minutos. Repeater si Peter ang titulo kan entry niya sa nasambit na kompetisyon. Istorya kan sarong 50 anyos na lalaki na 5 beses ng daing nakakapasar sa licensure examination for teachers o LET. Sa istorya, makakatabang kan bidaan sa iyang aki sa pag-review na one taker sa LET asin saro pa sa mga top-notchers. Trust yourself, trust your concept, trust your material. Kasi magsisimula yun sa'yo. If you don't trust your material, that would make your material weak as itself. Dapat may tiwala ka sa material mo. Kasi if hindi mo pinagkakatiwalaan yung material mo, ikaw na mismo ang hindi nagtitiwala, yung iba hindi rin magtitiwala sa'yo. So, dapat maniwala ka sa kung ano yung kaya ng material mo. Sa presente, padagos ang ginigibong paghahanda ni John nga ni dagos ng maisa pelikulaan sa iyang isinurat na istorya. Sa Marso 15 hasta 17, nakatalaan na mag-erean sa indang mga pelikula sa Gateway Cineplex. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.